Oras marihita sa sudena. Tamulay ma parmigota, tapakuhuma, tapada di manang rohata. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, pinasahat matabe tu sudehita ruas ni Huria, namarpungu di bagasan joronaon. Nang namarpungu di bagasan ganup namar minggu marhite live streaming di minggu apen na paduahon sadarion. Selamat apen ma dihita saluhutna. Nalumma roham tu Jehova ale Israel ay parasiroha do Jehova jala gudang do halwaon di ibana. Diari sadarion tamah hita medok molate tu dibata nasai mangaramoti perdalanan ni Huriana numasat hita tu minggu apen paduahon na menagam do hita di haroroni Kristusi laho mabuan halaon di hita asa malua hita sian perhatobanan alani dosa songoni dohot sian ragam ni hasusan di portibion nuaik pe nungga jonok halwauni taparadi marohatna laho majakon tadi homma tuhani nang roma buan tuai. Hite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tondi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Babo hamuma tu borusion idama nungaroha tu ammi idama ihutu ibana do upa silhononna jala pamalosonna di juluna. Haleluya. Maratang yang mahita ale Tuhan debata ajar homma tuhami aturanmu unang tadikon hami patonggor mata nami asa hutadahami hatu nami nasian hoi pargugui hami marhite hatam padau masian hami nasapoda nalipe saito gihon mahami di akadalanmu
asa hutadahami hoha nguluan nami manang mangolu manang pemak hami marhite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amin. Mari dihita sebukeda nomor 40 saja ayat 5. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu apen napa dua honon imana tersurat di pangungkapan tulung ayat 20 songonon mahatana idama najong doau di joloni pitu i manuktuhi ia adong nama nangihon suaraku doho maukap pitui bongot maau tu ibana mangan mau rap dohot ibana jala ibana rap dohot au ima sahatna atong rak mangidogogo mahita tu adopan ni debata. Mari dehita sian bukede nomor 730 ayat 1-2. Huria ni tuhata di bagansan roha nahohom tataputi madosata nagudangi tuadopan ni debata.
Ale debata nami namarasin roha jala nabadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus sai narodo hami tu jolom Allah wilalah hami rikodo asini roham di hami saluhut halak para dosa nuaing hupaserap hami diri nami tu jolom jala huparhatopot hami tung na jojodo hami manibilisian akadalan munabadia songon biru-biru nalilu di minggu apen na padua honon natukido hami diado pami mangido hasesan ni dosa nami sian ho ale debata nami huida hami do pangring-iringomu di hami huriam atik pesai gudang akka hamaolon hubolus sami alai di pada makhodo saluhut nai gabe terbain hami mamolus nasa partikian nuaing nungasahat hami tu apen na paduahon jala di paingot ho hami naung jonok do haluaon si jalon nami asi maroham di hami sai otapi mahami on manglahon nasa dosa tungunang pabali hami sian julum alani dosa nami ajari mahami mamakke pertikian asa sai hobas rohanami paimai maharorom maboan halwaon di hami sesama salhut hagiduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot ma asin roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogon iton di perbadia asa terapul si tutu rohanami majoho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai amin. Tabagima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa songonodo pakahulong ini debata di portibion pola do anak narasasadai di lehon asa unang mago ganup na porsea di ibana asa hanguluan na salileng nileleng na di ibana hasangapon ma di debata na di gijang amen. Mari kita sebutkan di nomor 45 ayat 4
Dabegema hatani debata tupuk diare minggu apen padua honon imanatar surat di Markus sada ayat sada sahatu walu songonon mahatana on ma mulani barita nauli ni Yesus Kristus. Suara ni nama jo di halongonan pature hamuma dalan di Tuhani parhornop hamuma si dalanan nai jadi ruar masude pangisi ni tano Judea rodi sude halak Jerusalem manopot ibana jala di padidihon donasida di batang aik Jordan dung ditopoti be dosana. Odo jamitana na Roma sian pudiku na gumogo sian au na hurang tamado au pauduk au marhar hari talini sipatuna ido sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala naopiopsa amin. Mari deh kita sebut ada nomor 574 ayat 21 tolu. Tidak kuma hapor siautai songon na hitan tidak kun ni dongata sa hapor siaon desa dok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na sohatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anan di debata Jehovah na sesadai imana ni tukuhun ni si Maria na gabe-gabean sa tode porbadia adorang saubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na mata terpajal di bana di haup nor silang na tuat tu bano torung di tanum na mula kemangolu dari patoluhon nama naik tu surga lahudul tu siamun ni debata Jehovah amanai para gogo na suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tu tanon menghumi halak na mangolu dohot namate au porsea ditonde porbadia jaladong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan abadia dohok dehasani dosa dohok dehatain mendok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate dohok dia ngaluan na sora suda amin. Tabagi mati ting ni huriata
Orasma dihita saluhutna. Selamat Advent dihita. Tikting huria di bagasan minggon Minggu Advent Paduahon onom Desember 2020. Topik minggu ta nunga jonok haluoni. Nah parjolo ruas namar ulang tahun. Ruas namar ulang tahun boima tabereng di tikting nadong di hitabe. Hatani tuhata mandok Sai pabotohon do tuau dalan hanguluan sun maklas niroha di adopan ni bohim akahaus sudungan niroha masa di siamunmus saleleng lelengna sian pasal men 16 ayat 10 sada. Nah paduahon pelaksanaan parmingguan di Puriata mengikuton protokol kesehatan. Jadi boima tabereng di tikting natar surat asa taparorahon mak aka protokol kesehatan nih. Jadwal parmingguan dihita di tanggal 10 Desember pagi ima wilayah sada 2.0 siang pukul 10 wilayah 45.6 sore pukul 10.06 wilayah pitu walu dohot sia. Di Patupa Huriata do parmingguan live streaming ima di Patupa 2 kali. Parjolo bahasa Indonesia di pukul pitu manogot dohot pukul 10. Ruas ni Huriata namar minggu di bagasan nabe boima mandohoti parmingguan live streaming ima sian YouTube channel HKBP Srengseng Sawah. Nah palimahon rapat huria di pabotohon tu hita sudah ruas huriata rapat huria HKBP Srengseng Sawah di Patupa di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 tiki pukul 12 tu nasidung inganan di Bagas Huriata. Agenda nirapat naparjolo penyampaian rencana kegiatan Huria 2020 sada, penyampaian rencana anggaran Huria 2020 sada dohot aka nasing. Peserta nirapat ima sude ruasni Huriata jala diuluhon Uluwata Pandita. Nah penompon sumbangan sian ruas nunga di Jalo Huriata sumbangan sian naparjolo keluarga CH Sirait Inata Buru Pangaribuan sian wilayah opat ima 3 kotak masker COVID 10 sia. Nah paduahon sian keluarga Sereda Buru Tambunan sian wilayah Walu ima 5 jeregen sabun cuci tangan. Sudah parhalado dohot ruas pasahaton mauliate tu nasida sailam di paspasu tuhatama naniula nasida obar tu lomoni tuhata. Nah papituhon perayaan Natal remaja dohot napo sebulung HKBP Srengseng Sawah 2020. Pesta Natal remaja dohot napo sebulung HKBP Srengseng Sawah tahunon di Patupa di hari Sabtu 12 Desember 2020 masuk pukul 10.06 WIB secara tatap muka dohot secara live streaming. Live streaming di Patupa di channel YouTube NHKBP Srengseng Sawah. Tuaka peserta nana yang mandohoti pesta Natal secara tatap muka di gereja tahun jumoloma nasida mandaftarhon dirina tu panitia melalui link di Google Form naung dibagi di grup dot di sosial media remaja dot napo sebulung HKBP. Godang ni peserta dibatasi 100 halak. Nah pawaluhon rapat
Parhalado Partohonan di HKBP Srengseng Sawah Resort Pasar Minggu. Rapat napa duahon. Agenda rapata penyusunan rencana kegiatan 2020 sada dohot rencana anggaran 2020 sada dohot verifikasi ne keuangan dohot aset ni huria dipatupa di hari Kamis 10 Desember 2020 masuk pukul 10 siang Bodari. Peserta rapat Parhalado HKBP Srengseng Sawah. Rapot namangiut rapat Parhalado Napatuluhon dipatupa di hari Kamis tanggal 10 Desember 2020 ima rapat na final. Nah pasiahon jadwal pesta Natal 2020 dohot tahun baru 2020 sada adong di patupa di lembar na tarsurat asa tabereng ma jadwal-jadwali asa tayuton mak songkot jadwal natar surat. Nah pasapuluhon sosok-sosok ujung tahun parhuriaon. Disiala naeng sahat nama hita di ujung tahun parhuriaon. Ni sosohon tu hita saluhutna ruas ni HKBP Srengseng Sawah. Moladong dope janjita songon janji imata lau pasahoton pelian bulanan mana aka sumbangan pembangunan di bagasan nasa tahunon boy ma di pasahat tu situa wilayah manang tu konsistori. Nah 10 sada ruas namar sahid ruas nihuriata na di bagasan parsahiton ima naparjolo R. Boris Tompul Opu Felix sian wilayah pitu Nirma Listiana Sitorus wilayah pitu dohot napatuluhon harapan manuturi Simatupang sian wilayah opat asa tabuan ma ditangyak tabe hatani tu hata mandok idama ausandiri paheheon ni tunasida hahisaron dohot hamalumon jala pamalumukku nasida jala ahu papatarhon tunasida adameon dohot tabunaran mardapot-dapotna ima sian Jeremia 33 ayat 6. Na pasapuluh duahon tikting pelean na masuk di bagasan Saminggon tuhuria godangna 22.510.641 rupiah. Tu pembangunan 1.150.000 rupiah. Tu pusat 112.000 rupiah. Akarician boima tabereng di tikting na tarsurat. Sude Parhalado nihuriata mandok ngoliate ma tuhita sude ruas nihuriata naong mangaleon aka hamoleotana songonima saat nitikting di huriata di bagasan Saminggon saya di pasu-pasu tuhata ma salut nai taulas niroha dihita ruasna bayan sangap dohot hamuliaon di goarni tuhata. Tau di tim acara tah mari di mahita sebukede nomor 410 pitu las tapasahat ma persembahat tah na perjul 1A dohot 1B.
damai ni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti aka ate-ate doho pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhukna. Selamat hari Minggu, selamat Advent napaduahon di akadamang dainang naro marminggu tu bagas joro nabadiaon songoninang waka ruas ni huriata namangi huto permingguon di bagasan Advent napaduahonon di bagas tabi marhite-hite live streaming. Nabarjolo alau dope parjupangata marhite-hite parmingguon di pukul 10 tinggaddo pabotohonon nami diri nami ima hami padita saor pangihutan sirait nah walap kami buru manurung obat dana di hami jala nunga marhubas sami di Huriata HKBP Ciganjur resort Serengseng Sawah mamuka di hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 nasalpu songonima partina dan najepek siak kami horas madihita saluhukna hatani debata nagabe ujahan ni jamita di Minggutta Sadarion Minggu paduahon Advent na paduahon tersurat di Psalmen 85 ayat sia saha rudi ayat 14. Psalmen 85 ayat sia saha rudi ayat 14. Songonom madidok disi nangek mata payhut-ihut. Roha namanatap tutiki hatuaon sugut. Sai tangi honokku do manangaha nanidok ni debata jahuba ai diparbaga do hasonangan tubang sona doho tu akka naniasianna asa unang mulak nasida tu haotoon tongodo donokdo hatuaonna diaka nama kabiari ibana asamian muse hamuliaon di tanonamion asa pajupang sugut asini roha dohot hasitongan jala masiuman hatigoran dohot hadameon asa martubur siat tanui hasitongan jala hatigoran manatap siap banua gijang sai lehonon ni Jehova do huhut deng sai lehonon ni Jehova do huhut na denggani jala lehonon ni tanonami ma parbuena mardalam mahatigora di jolona jala patongonon nama lakkana sida tudalan ido sahak ni turpukta di Minggutta Sadarion di Advent na paduahon di hamu akamanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus opat ma Advent pesta Advent na tadalani adorang so masuk kita tu sada partikian nama cai lehet ima marhite pesta Natal totu naopat Adveni adong do persagion na ai guar nama na paradehud diri totu adong do tiriket adong do langkah-langkah adong do sikap-sikap diganup Advent naikon para hati-hati honota anggo kami huenek do rupani obat bagian Adveni hobar tu rumang ni jamita si begiota mamuka sian Minggu tanggal 20 sia Sadarion
tanggal 10 doho tanggal 20 adorak so pesta Natal adong do opat rumang opat tangga nanaeng si hangulunot ta mangihuton na hutatap duku jaha sude turpu jamita naupak minggui na di hari Minggu na salpu ima siap pesalme 24 wene do sada topik asing ni topik na nuriton ni uluan ni huriata ima pakirimon na mangulu pakirimon na mangulu di Minggu sadarion wigil lo jupak kita holong ndohot hasatiau ngulu namar pakirimon nama ngulu ikon marastuan jala ikon tadi di bagasan ngulu na masih holongan dohot holong na marhasatiau di Minggu patuluhon Advent lasni roha di mana nenek sia sada Tesaloni 5 ayat 10 saha rudi ayat 24 ikon ngulu namar lasni roha dong nguluta dalam segala suka maupun duka sukacita lasni roha ikut takas do di bagasan nguluta ganuk marsada-sada na paton ngulu namar dame ima marhite 2 Samuel 7 ayat 1 sampai 10 jadi memang mangihuto pikiraku mangihuton nahuta atap ikut di bagasan nidu hita adorang sojupak tanggal 25 bahkan adorang sojupak kita nata hirim nata paima di bagasan nguluta ganuk marsada-sada di nama nagam haroroni Kristus Yesus na baduahun ikut takasru na opati di bagasan nguluta alani di bagasan Minggu sadarion nunga di paingot hatani debata marhite-hite pesalmen 25 ayat sia saha rudi saplopat topik na pinadar ni pertugi ni huriata uluan ni huriata na mangigil nunga jonok ha luauni keselamatan dari Allah sudah dekat dungi tebay muse na hurito kami holong doh tasatiaw alani tabuhay majuloh kamang do taminang di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta marhite-hite topi na huwe kami holong doh tasatiaw bahwa setiap orang Kristen ganuk pala Kristen na mangulu di sisi ngita noon di kolong langit ini namar dalan namar nako tua di tonga-tonga ni perdalanan ni nguluta acarikot apalagi di napaima-imahon akan natapaima di tonga-tonga ni ngulut apapun itu apalagi namaima-imahon haroro ni Kristus Yesus na pedua halihon tanpa holong dohot hasatiau sasitonga semuanya tidak akan ada artinya dangarong lapatan iko saurdo do holong dohot hasatiau holongi ko marhasai tiau di dia pe di tonga-tonga ni padalanan ni ngoluta di sude panggulmi ni ngoluta di tonga-tonga ni ngolu marsasa halak di tonga-tonga ni ngolu ni marsasa keluarga marsasa pumuan marsasa huria di tonga-tonga ni bangso dohok nekarata molo dangarong be manang molo dak saurdot holong dohot hasatiau di tonga-tonga ni ngoluta angku pikir buidu hita medebu runggang turagam ni aka pangalaho naso hinalomoh ni rohani dewata itu tidak bisa dipisah holong dohot hasatiau jale dewata bisa sitong na mace bagas do mangidohoni di tonga-tonga ni nguluta bahkan di permulaan ni hak Kristeno pe sasitonga engkau mengasihi aku harus nampak dalam perjalanan hidupmu ikut takas dui jala ikut tadi dui di tonga-tonga ni perjalanan ni ngulu dak sae holan maka holongi
Nah dimungkinkan do muncul kepribadian ganda. Molo saya holan na makaholongi alai dangsa dia. Bodoh ditiki patah-patah pahudul. Hita makaholongi. Alai duk tudal. Tak boleh peduli hita. Jadi kesetiaan sangat perlu untuk laho pajong jokon holong nong adong di bagasan dirita. Takastui didok di sada Yohanes 4 ayat 20. Pergabus do solo madok pamangan na makaholongi alai dak setia imana di ngulu na makaholongi. Ido imana kaholongi do debata ditiki na martangiang, ditiki na marede, ditiki na marpung songon nadar di bagasa tikion alai duk tudal hita. Dak setia hita di holong na siya debata. Hataridan ni hasatiota di holong na tu debata sasitong na di ngulu si kanupari. Bagaimana implementasinya dalam kehidupan kita sehari-hari? Songo dia do hataridan ni holok ta tu debata. Jolma dong atas aripe ama tu ina tu ama na toras tu kaya anakku itu harus nyata. Alani dihamu akamanami dohot inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus di kota Kasdui. Engkau mengasihi aku wujud nyatakan patuduhom ma songo dia do holong ni rohap tuau di bagasan ulum siganopari. Unang dung dapot na tahirimi. So gabi si kuje-kuje, gabi si lomo-lomo. Unang hola ditiki pado-pado. Unang hola ditiki nanay ngadong narikot dihita tapatuduho maholong ni rohata. Alay dung jupak kita, dung dapot kita. Agabi holong na ria-ria be. Tang namar situ tu besa sitong. Nuai ku pikir mulut apa dopon, tu pakirimu nama ngolu, tu akan nata hirim di paima-ima di nama-ima hita diharoroni Kristus Yesus. Entah itu mau menuju tanggal 25 Desember ditiki nama mestahun pesta parningota di hatu tubuh di Tuhan Yesus Kristus. Entah itu di napai maimahon haroroni Kristus Yesus napa dua lihon nagok uhum dohot hati koran. Dua hal itu ya sangat menentukan hidup kita. Alani do gudang do colomadok. Engkau ditentukan saat ini untuk 10 atau 20 tahun yang akan datang. So dia ngulum anon sogot sudah dimulai dari sejak dini. Asa unang hola pakirimu samping siap bagasa dirita. Saya berharap saya merpakirimun. Alai, aduh parbu ini pakir. Aduh hatarida ini pakirimu no. Apa sih wujud nyata kasih itu dalam diri kita? Nah fokus na belu hobar tu Lukas 4 ayat 21. Ima perbue manang pilihan ni buru-buru nama belu Lukas 21 ayat 4. Jirubal ke pilihan nama belu sian namurai. Holas cadinar do di pasaha na beli holas sabengkul nama jalo holani nama hepeng alai itu di pasaha imana alai namurai si lobi-lobi na di bae itu bagi Tuhan Yesus. Dan masih banyak lagi orang-orang yang bisa memberikan seperti itu. Saya memberikan apa yang patut dan layak saya berikan sebagai wujud nyata saya untuk menantikan kedatangan Tuhan untuk yang kedua kalinya. Durung-durung di buru-buru nama belu. Lukas 21 ayat saya sahru di ayat 4.
Angguru Yesus madokon pilihan ini mebelu du belga sian si jaloweo manang sian namorai. Karena Yesus melihat bukan dari sudut nilai, tapi bagaimana dia memberikan atas dasar pengharapan yang hidup dalam penantiannya akan kedatangan Tuhan Allah yang kedua kalinya. Dipilih ni mana? Nasa na adong di ibana. Tema ni minggu ta sadari o tobo ni minggu ta sadari nunga jonok haluau ni ninna tuhita. Nunga jonok haluau ni. Mulu tabado polaho manomu-nomu sahala raja manang sahala panggom-gomi nunga disipangabi mana nunga di dalam biana di dalam nabi mana neng bongok nama tutonga-tonga ni bagas joroon nita masih barediota masih bahenota arak-arakan mungkin. So Natal virtual ni sekolah minggu. Hosianna, Hosianna, Hosianna. Pinusi pada bata naro di bagasan Kristus Yesus. Mungkin moloro panggung komini bang sota. Laho marni dehita di son. Aduh nita paradi. Ada banyak kita persiapkan. Akabari boto naruh hula-hula na akahatai di paradi hamu kenang. Kukati roh hula-hulaku tulang yelekku ibotokku harus di paradi okku. Yang pasti tidak seperti biasa. Tak songon na somal-somalibe. Termasuk si pangano, termasuk parohau, termasuk ekspresi wajah. Doh lah nak kena asing. Ada perubahan. Ada sesuatu yang mau kita tunjukkan. Lasni roha. Minimal persoalan sebelumnya. Marsoala matero inatai. Olah ro telepon neng roi botona. Satu kijo ditutupi persoalannya teh. Duk pelau muse dibuka muse diuduti muse marsoal. Iro tahe harun songoni. Harun wake. Iya. Sekalipun tidak diinginkan Tuhan kamuflase seperti itu. Nama siula nason. Ikut nabulus do dinalaho manomu-nomu. Nunga jonok haluau ni. Apa yang mau saya perbuat? Harun neng sibahenokku. Parpesalmen nunga mangalehon akatirket tuhita kamang do taminang. Psalm 5 ayat sia sahak rudi ayat 10 baton nunga takas alida berjolo mulu taida kamang dot taminang entry point nalaho masuk kita tu perminggota laho masuk tu jamito mulu takas nak kaningat tapai hut acara ni mingguta sadario marhite-hite fotum introitus dohot tangiang dohot patik na pinasahan di batas asitong na sahur doi do jamita na neksi tangi ngonota di bagas tikyo mulo tajama jolo fotum na pinadar ni na manguluh kita marhide-hide para gedao na karingan introitus na sahatu hita pabuahamuma tuborusion idama nungaro hatua ummi idama ihutu ibana do upasi lehononna jala pamalosonna di jolona ihutu imana do upasi lehononna mangihu do hatuaun mangihu do upa dipudini haluauni dipudini sibuan haluauni. Jadi bukan hanya Yesus saja yang datang, tapi di balik itu di belakang Yesus apa yang dibawanya. Iko takupok kudui, iko jalok kudui. Masih benot taman aku bi doh majaloi. Mari kita pergumulkan, Bapak Ibu Saudara-saudara. Patik musi nak kaniro di patik tadi pangu kabut tulu 20. Ida ma na jongjong duau di jolo ni pitui manutuhi. Ia adong na manangi ho suaraku doho mangu kapitui bongot maau tu ibana. Mangam maau rap dohot ibana jala ibana rap dohot au.
di sekolah minggu. Tuhan mengetuk hatimu. Waduh nuai. Tangi doau di panutuk ngipitu naro haluau ni. Manang saya merjugul doau di huto-hutoku, manang saya merjugul doau di pikiranku sendiri, manang saya merjugul doau di hadiriku sendiri. Tak peduli hana masa. Jol mama cuarahon nunga naing rona masih peluai alai au lalap di nguluku sendiri, lalap di padalanaku sendiri, lalap di ulauku sendiri. Dipaingot kita kamang dota minang. Mangihu tu ibana do dipudi ni haluau ni do godang akka baga-baga, godang akka hatuaon. Ihu tu ibana do upa si lehononna, si jalo otta, si dungdung otta, si takupota. Jalana berjolo mangihuton rangkaian acarata, pernonor ni acarata. Tangi tu panutuk ni, suara ni, pitu nahona tutuhi. Hatiku diketuk, hatimu diketuk. Juk do hita martangiang manangnya kona kadongata amata mungkin akayana kota tutuhi maruhana sida asa diukap nuain dang jol mabetang tangyang konota ada dirita nama ukap rohakol Tuhan ukap si parioku manangiho panutuk mi asa doho tau taruli di hatuau nabi nuami imana berjuluh kamang nutamina hari kok di hatuau na itu ora dihita macari kot taida manon na badua ho na kamang dotaminang nang idautah nang takasatah nunga di tugu-tugu turpuk jami tau tuhita ahado si para diota asa pasido hotita asa taruli hita di haroroni si baluai na badua ho didok ima na diayak na berjolo di turpuk jamita nasaha tuhita sai tangi honokku do manangaha nani dok ni debata jahuba ai di parbaga do hasidong hasonanga tu bangsona manangihon hatani jahuba dengar-dengaran firman Tuhan dada hola ditiki sabatas permingguan dada hola ditiki sabatas pertangyangan alai di bagasan sude gonggul ningoluta di bagasa sude perdalanan ningoluta ikonukap dosi pariota laho manangihon hatani jahuba dada hola saya manangihon molido parpesal mesasitorna manangihon itu sudah cenderung kepada melakukan Aisyen natu mangihod do asaro hapor siau rom 10 pitu dengar-dengaran firman Tuhan terus manangi wasa ikut tangi honota hatani debata na berjolo asa ukap rohata laho majalo debata nagabi si palua hita na baduahon asa lam tatadda dirita bahwa memang hita natinopan ni debata dan tidak punya banyak kelebihan galedo hita dia rupa ni debata alani molodang mardongat to debata mula oto do hita idut behiso asa unang mula kamu tu hauto tegar tengkok idua ditiki permulaan di bangsa Israel mabigi hatani debata merhite-hite si Musa anu bui mata jaha di 2 Musa 10 sia ayat sada sahak rudi ayat 25 2 Musa 10 sia keluaran 19 ayat 1 sampai dengan ayat yang ke-25
bersis dia 8 hola ditangi honda sida hatani de bata itor ukap dorohana sida madok uluan nami ma pangiduan ni de bata alai alamar sangga-sangga hola sai ditangi honda sida jala dia lusina sida dangbe ditangi hokatani de bata dangbe adong panangi honda sida di hatani de bata daksa dia leling itor medebu du hala kitu bagas dosa asai bi itor medeli. Jadi memang firman Allah adalah untuk memelihara iman percaya kita senantiasa setiap hari. Allah ini daksai hola cahali seminggu mebigi hatani debata. Daksai hola cahali sadari. Sadok saleleng arok hosa di bagasan nguluta di bagasan partikian itu hita majalo jala manangihon hatani debata. Sepanjang hayat. Asa jupang hatuau dihita. Asa jupang halalas niroha dihita. Asa dapot tita, asa tabutihi akapar budi nguluta di juluan. Songon naking nahudok koni. Ahana na yang masa tuhita 10-15 tahun nai mengikut dimulai sian nuai. Itu. Alani di bagasan mulut temar sada-sada suliru hita makirim nang marlabatan nguluku nang hatuau na pinasahat ni debata nang saksak uwad di sima jujuku nang dung metua au ikom marlabatan nguluku ido mulu say suan hatani debata mabuak kita tuha maloon mulu nung malo jalamar bisuk buy may hita gabi pangalapan ni puda doh si payingot iro anggo tangyang nek kena tua-tua iro tayak kama na tua-tua nami diso nang unang manya di hatuauku gabi di basi siau di basi siu natorop doh ladak kana asi jala iro sada statement ni si Job mulu buita buka Job 32 ayat sia takas do di si daksai ternyata tidak semua orang yang sudah tua dan rambutnya putih gabi pangalapan ni uhum dohot hati goran. Kita coba membuka buku Job. Job 32 ayat sia. Nah, sudah dapat tita. Mana tita diso? Dada saya tardok halak sigi jang umur pangalapan bisuk. Jala dada saya tardok halak nama tua uboto menibang uhum. Anggo pikirakunya logikaku sadala doh umur nagajang ma mian hatuau ni diau unang sape adong jol mana madok ngabe saya me upung hola sasak do bedi si majung mang ko hata nangaru binoto gabe pangalapan menang nagabe tiruan arong doi kan tua-tua na songoni upikir langarong na tua-tua nami di son na makilala do na makirim na si songoni kita semua sesuai dengan umur yang panjang senantiasa diikuti dengan kedewasaan dalam berpikir lebih bui pangalapan ni uhum dohot hati goran. Alani para pesalmen selalu menyatakan di pesalmen 70 ayat 10 walu saha rudi haduhungun dohot haubanun unang tadi kunau ali Tuhan sampai pada masa tuaku dan putih rambutku jangan tinggalkan aku Tuhan. Sasitonga nang imana dak Tuhan namanya dikuni mana dipanggil di mana do sasitono asa unang tadi konoku Tuhan asa unang gawe moru hamaloni molu tungguaron hamalon asa unang gawe moru habisuhoni molu tungguaron habisuhon asa totong di tonga-tonga ni akka natorop pai masal posin hasianganon totong gawe mana dikulas ni roha pikirido
hataridaan ni namai mai mahita di pesta Advent na badua hono. Dungi gudang do pihak kamang do taminang na pinaingok ni debata marhite-hite pesalmen 85 ayat sia saharuri ayat 10 bato. Tongod do donok do hatuaon na di akka na magkabiari iman na patuluhon. Orang yang menanti kedatangan Tuhan Allah dalam kehidupannya harus senantiasa hidup dalam ketakutan. Itu dah, pudah saya daya pitu. Biar mida jauh bado, permulaan ni habis tara, habis suho. Biar dia sedang mengirput, tetapi dia takut menyalahgunakan berkat Tuhan. Mabiri mana, mapasuasaihon, pasu-pasu ni, debata nasa tu mana. Umur nagajang, parbinotoan, hamoraon, hagabion, hasangapun, semua itu adalah pemberian Allah yang harus dipertanggungjawabkan kepada Allah dalam kehidupan sehari-hari. Ikko patudu honot tadoi, ikko paboto honot tadi di tonga-tonga ning mulut si ganupari. Dukonina berpudi mata ida kamang dot ya 10 tulu ya 10 sada asa pajuk pagsogot asini roha dohot hasitongan jala masiuman hati koran dohot hadameo marparbui mangulukku di tanoon gabi martubur mah orang yang hina selama ini akan melahirkan sesuatu yang baik karena dia setia dalam perbuatan yang benar di hadapan Tuhan. Nian edde di Natal lui mulut aida buku edde nomor 40 lalu mertubur tuko-tuko ni si Jesse. Si Jesse dipandang sebelah mata oleh halayak ramai. Bahkan dianalogi hodo imana songo tuko-tuko. Anggo hami di huta mungkin hamura di huta kamang dot taminang ujui mulunung di dok tuko-tuko na sumarguna mai tuko-tuko ni hauni gadong pamutelan ni umbinai laus disapat todo di babungu pai matutungon ninna hape daksa dia liling na mertuburi gawe mertuburi ma akka ikau rata disi jala macelabok do akka ikau nei mulu dirubus manang na diduda do akan tebu itu tahi di ngotamu dopi am gau hingo di ba pai matu banu tu ngadinna memang dang marguna bi dang bisuanu dang bihagi hawau alai mertubur do tuku mertubur no ding kecieni mulu pe gudang jol mamadok kita alani hati koran sehingga kita memiliki sifat polos dan biasa-biasa saja sehingga orang lain memandang sebelah mata terhadap kita dan bahkan disingkirkan ketika kita datang ke pertemuan, ke perkumpulan kita tidak dihargai dan lain sebagainya. Alih ketika kita menjadi hidup orang yang setia dan senantiasa mengasihi dan menjunjung tinggi nilai-nilai kebenaran, bukan tidak mungkin sian hatua muna pihak kamang nama tua dohot akena nami di son na wudu mertugur tuku-tukui dan akan melahirkan sesuatu yang baik. Ima songon edok nana kaningan di buku Jobi. Ayo. Job do nakaing huruk ko tahi. Job 32 sia. Tak saya sudi. Ala yang guau di hatuoku di nasa sau bad di sima jujuku ala setotok hupangilu tu de bata aso ngita dikko nau marparbui do. Ngolukku gabe marlapatan dia kajolma na di humaliang. Ang bidang mabiar behita di haroronai marang nago uhum petahoi dang mabiar biau gari ada ina mahu hasiholi ali Tuhan hatok mahoro so tung gabi mu bepikiraku so tung gabi mu bagabe mau toau so tung gabi mu bagabe marcaha tau so tung gabi mu bagabe makasugo dongak wau bican las rohaku di bagas tiki romahu ina matangi akta amin iya mari kita sambut kedatangannya dengan hidup kasih dan penuh kesetiaan. Amin. Kita berdoa. Debata Jehovah amanami mauliate mah di asini roham. Nama ngaloas sami marminggu di bagai sesedarion marsaor dohot tatam nebediai manangihon hatam
mangigil ragam ni mutihan na arga na nang sihang uluhonon nami. Na maima-ima do hami ali Tuhan. Alai di na maima-imai gudang do ragam ni dalan na marnako tuat udalani hami. Nabusi pata mabahik kami gabi gale tarjepol luangan dola na kana asing. Hali mauliate madiho marhiti hatam di paingot to hami. Di ngulu na masihaholongan di bagasan hasatiyaw na pulit. Asa unang meoleol hami. Asa unang muba-uba parohaon pikiran ng pakirimon nami. Pahot mahatami dibiluk ni ati-ati nami. Pahot mahatami di bagasan ngulu nami. Jala totong mali Tuhan. Ape hotangammu nalabo jala na sumba diyay. Mamasu-masu hami mangalehon habisuhon dohot hatauon soning panadayon ni diri. Asa nasa na ujalo hami saharu diog baso. Gabi pilihan na khusus meli Tuhan pasahaton nami tuho marhite-hite na ho parhasya kami dinggani. Di bagasang ngulu nami gabi pasu-pasu halomuan ni rohap kami di ngulu nami. Pasu-pasu na nga kaama nami ina nami naro tu bagas jorom na badiyaw. So inagsude ruas ni huriam na madohoti permingguonon di bagas nasida na mangihutom marhite-hite live streaming on. Asiroham dihami sa luhuk na. Parbadiyay parsahalay. Ina mamuhaya kaulaw nami hami mamuka diari marsuot haduan nungani ramuti pasu-pasu hami. Nasa nahucalo hami parbueni hirni huduk nami. Nahu tagam dohok nahu hirip pami. Ajari hami mamakesa sa luhuk na. Asa gabi halongan ni roham sa luhuk ngulu nami. Pasu-pasu sudi akan anang sipatu pau di tonga-tonga ni huriamon. Rapot parhalado partohonan, rapot huria, dohok sude akka ulaun pakobasio di tonga-tonga ni huriam. Lehod di hami hatawon, lehod di parhaladum hahipasod dohot haringgason, mangalakahon lakana laho manopo ruas ni huriam. Manangyako sude ruas ni huriam. Ukap nang sude ruas ni huriam maka mulatehon pasu-pasum nok pinasaha mutu nasida di bagasan nasa mingguon. Jala patonggor si malolong nami manatap daw tujulu. Asa buy huida hami hinauli ni pasu-pasum di ngulu nami. Asa totong marlas ni roha hami managam harorom. Atok saha di homa hami mangasahon anakmu Yesus Kristus martangya kami tuho. Amin. Tapasaha mapiliata tu pusat dohok dana natal uhut mamarede hita sian bukwede 802 ayat sada dohok namangihu. Sidoni
nunga tabege hatani debata na paingotok kita asasai tatangihon nanidok ni debata jauh ba di parbaga do hasonanga tu bangsona nang tuhita akan aniasianna nunga jonok hasonanga ni imahaluau nabi noan ni Yesus Kristus anak nai tongodo donokdo hatuau ni diakana makabiari ibana atong tapapos marohata jalahibul rohata pai maima hasasau ni baga-baga nasiat debata. Saya tapakilalaho dope biar ni roha di hinorhon ni COVID-10 sia naso ramarhaujungan sian portibio. Tapakilalaho do nang pangotak ni COVID-10 sia gabi humurang aka padaramata di parunguluoto. Halai pos marohata di baga-baga ni debata sadario nungajonok haluau ni masih dukulan jala masyapulam mahita jala tangi dihata nanidok ni debatata. Tatangnya koma piliata ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggad doho nasa ulibasa na mauli utus hupasahat tami masian na nilihom mitu hami pilihan nami tuho say jalo magabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhacia kami pilihanon pati bulhon harajaw mo dito nga ni huriam doho di portibio buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni silehol-lehom mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magoarmu say Roma harajaonmu say sau malomo ni roham di Banua Tongaw songon na di Banua Gijang lehom matuhami sa darium hanguluan siapari sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami una kami togi hutu pangujunan palua mahami sian pangago.
jalo hamu ma pasu-pasu nasiat debata mula mahamu di bagasad dame di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaorho madamena tutor di munabe. Amin. Selamat hari Minggu, Tuhan tama nama dongani memasuk-masuk hita. Horas. Niro